Saluton al ciui carai geamicoi. Nun mi venis al bonega, bonega urbo sur Volga, kiu nomigas Ĉeboktaro, au ĉuvaŝe Ŝupaŝkaro. Ĝi estas la ĉefurbo de la Ĉuvaŝa Respubliko kaj estas loko kie loĝas multegaj esperantistoj. Kaj mi esperas ke ni sukcesos renkonti iun esperantiston eĉ ĉi tie en la stacidomo. Jen trajno, bonega trajno. Mi ŝategas trajnojn. Mi ege ŝatas trajnojn. Kaj per ĉi tiu trajno mi venis el Moskvo. Ho, kio estas? Kio estas ĉi tiu? Saluton! Saluton! Jes, mi sukcesis renkonti esperantiston en la stacidomo. Yes. Diru, kiel vi nomiĝas? Mi nomiĝas Mitja. Mitja? Micio, momuntido Micio. Momuntido Micio, yes. Yes, mi ege ĝojas renkonti vin. Bone, ni... Do, nun ni iru en la centron de la urbo por iom manĝi senpage. Senpage? Kial senpage? Nu, ĉar estas mia juda patrino kiu... Via juda patrino? Yes. Do ĉu vi estas ĉuvaŝo aŭ judo? Mi estas ĉuvaŝa judo. Se vi estas ĉuvaŝa judo, kion vi faras ĉi tie? Kial vi ankoraŭ ne repatriĝis al Israelo? Ĉar fakte mi ne povas. Mi ne rajtas eĉ. La ĉuvaŝa diamanto sentojn de la vizitanto post alvenkur tuŝas ĝi. Kie estas nia aŭtobuso? Do ni iras al tio por al via juda patrino. Yes. Yes, yes, bone. Estas malsata. Ŝas na kurbi. Manĝigos ni vin. Dankon, dankon. Tio ĉi estas monumento de Ĉipajev, sufiĉe fama simbolo de la urbo Ŝupaŝkaro. Tiu ĉi kafejo nomiĝas Hnra, kio ĉuvaŝe signifas gaste. Fakte kion mi ŝatas pri ĉi tiu urbo, ĝi estas sufiĉe verda. Vidu, estas multaj verdaĵoj ĉi tie. Ĉi tie estas multaj verdaĵoj, se fakte la urbo mem ne estas tiom plantoplena. Plantoplena, jes. Vesperkolora, mi diru. Vesperkolora? Kiel vesperkolora? Tiu inestesli marš. Mi ne komprenis. Ne estas tiom da verdaĵo en la urbo, kiu ŝajnas al vi. Nu kompare al, mi ne scias, tio de tie de kie mi venis, ŝajnas ke estas multaj verdaĵoj kaj fakte la aero estas pli facile spirebla. Do nun ni estas en aŭtobuso kaj ni iras al ĉuvaŝlingva tendaro, kiu nomiĝas Havau. Bone, diru, kion signifas Havau en la ĉuvaŝa lingvo? Ĉu vi povus klarigi tion? Vivenergio aŭ eble eĉ enspiro. Vivenergio, enspiro, bone. La sekva demando estas, kial ĉevaloj ŝatas vojaĝi? Ĉar ili revas pri aventuroj. Aventuroj? Cringe. Cringe.
mă sunt.